NCR kaisa National Register of Citizens. NRC. Abo khe NRC. Abono tabuk 12.5 bosor twi no bororok kewas rewas wngwi tongwi BJP polity abono kisa modify khlaiwi 19 tarik December Thursday o borok cabinet o pass khlaikha NPR. NPR mane National Population Register. Obo bo sudu register bo thik tongo, oro National Registration Citizen hwnyawi population rwkha, aro simi phelaio. Kintu abo khaina thangkha hwnkhe borok saka tabuk tamo hwnwi jetai oro kunu kagoj potro kunu checking wngya. Normally je population rok India tongnai rok borok jotono nagorik, hwnkhe borokni bwswk wngkha simi borok swkang borok advance nainai, amtwi khe borok ta politely abono bypass khlaio, NRC ni je strong word tongmano borok teksa soft word khlaiwi NPR khai twi phika. Abo se aro se phelaio. O jemon CAB no Citizenship Amendment Bill no borok CCA mane Citizen Amendment Act. Abo hai khlaikha aswk se. Oro kuno difference kwrwi, kintu uddesho hwnkhe oro tamo wngkha o CCA bai CAB ta CCA ni bai kisa o CAA. CAA ni kisa oro khai same no borok ni o condition tonikha. Phiya ba NRC bai NPR o khai kintu onek phela risikha. Karon borok tabuk policy o fail wngna nai tongkha central BJP rok. Aboni bagwi tabuk khe NPR mane joto borokno khakchangwi khakchangwi tungphla khe phwlangna nangya. Chwng mo chini India o bwswk borok tong, abo hai kaisa naina bagwi chini bo tabuk kaisa draft khaisikha, prepare khaisikha, abo swk kok. Hwnkhe aboni twi to chwng sana nangya. Hwnkhe chini ha-o tabuk kwbangma twi je NRC twi khub tongthoklai tongkha. Aboni twi ang bo kwbangma borokni comment mankha. Agi o jokhon jemon chini madam bukhuk Patal Kanya bo first file khlaikha, second o hwnkhe Dopha Yoksama Bodol, third o hwnkhe chini Maharaja tei bini team, borok tin jona tinta file khlaikha Supreme Court o je NRC, bongni NRC twi puila swkang nukha, kunu kata biya date rwlai manya, ulo SMS o ang aswkma voice rok bai kisa misa sakha, kisu personal bai ang contact khe sakha, je Songbidan motabek Article 6 motabek hwnkhe 19 July 1948 wngthun. Hwnkhe phiyaba chini ha hwnkha khe chwng to Bharat bai hama siba. Chwng 15 August 1947 no se chini main kata biyar khaina nango. Tripura jodi no NRC ba NPR, NPR wngkhai to be o jaga o srai srai kono oro kaisa bwkha thwima haino wngthok ani bo. NPR o to oro kuno strict kuno wngo kwrwi. Je o India bisingo je borok manjak kha, borokno obo wngkong thangsinai o NPR ni register wng thangsinai. Hwnkhe NRC o khe tongmani tamo, a somoi kisa system tongmani, foreigner ni bagwi identification kotogula document ni provision option tongmani, tei aborok ta kwrwi. Amo hai khe borok chamkha. Obono chini thani kaisa bwkha baijakna, baijakna, baijakna digi kokno thang tongo, phiyaba bwkha baijakna or digi ang tei kisa defense rwna muchungo. Borok tini Citizenship Amendment Act tubui jeta 1971 ni 24 March ni pore phainai rok, orthat 50 bosor ni bokeya samung no se borok tini BJP rok aswk strong decision nai khlai phunuk mankha hwnkhe. Chini Tripura ni more than 50, 70 years, 70 bosor lai thangjak chini je bokeya issue no bo chwng tabuk properly bongthani chwng place ma khainai, writtenly, tei lawfully, tei statistically. Chini boba hai khe bwswk songkha tongmani, bwrwi tongmani, chini 1941 ni population, bo jati bwrwi tongmani, sangbidhanik bhabe fundamental rights o, tai nini preamble o, tai directive principles policy o, je right, constitutional rights, Bharatni Songbidan bai je right odhikar rina sajak tongmani, o odhikar no twi chwng srai srai ma salainai. Abo sanma le klaiya, obo wngkha chini right no clarification ba chwng spostikoron Bangla bai himani srai srai swngna nango. Chwng onek somoyo bo bono demand ha, bo bono issue hi, bo bono chwng right hin chwng abono sapol dalak muislo bai khibo. Phiya ba chwng tini je Bharat bai tabuk writtenly bai chwng jodi no jointly kaisa khlai mankha hwnkhe India government ang asa khlaio borok bo compel wngna baidho. Tamni bagwi himale Bharatni Songbidan kaham khe sijak tongo, aro je fundamental rights no bade se chwngno Tripura ni entire o hani bwsarokno je ST hwnwi 342 o article mutabek chwngno ST, orthat Scheduled Tribes ni sai rwkha hwnkhe Scheduled Tribes specially protective provision Songbidan orthat surokshani bagwi sajak tongo hwnkhe twma ba chini oro hao ba phatarni 24 bosor phatarni borok phai ba oro hani malik nai abo hai to omo kuno pithibini kerong raida o gonotontro rule o kwrwi. Jodi kebo tongo hwnwi sai tongkha khe ano proof ridi. Chini oro bwtwi khe Songbidan chalu khaijak hwnkhe ang kaisa sasino, se example, kaisa bazar ni kok sasino. Rang gwnang, gari gwnang, gura gwnang, bo thangwi manwi kaham kaham, dami dami paina bakha, chai mankha, suikhe tongphai mankha, tei rang kwrwi ri kwrwi bo kamla samla wngwi sarigo bazar thangnai rok khai. O je buini pasijak manwi hanya huya, je man man abo pai chalai ma hai si Songbidan odhikar ponto chini hao khaitun kha ble. Aboni orthat je borokni odhikar no twi khe je sinai rok hwnkhe borok naisikha, ka chini borokni odhikar no khe bleno 1900 jekhane 50 26 January si pai to pai Songbidan odhikar, rajnoitik odhikar, samajik odhikar, orthonoitik odhikar manan tongma se chwng nokha bleno purnango rajyo riphuru se population ratio khlaiwi sangobang saka je 9,70,129 jon. A borok rokno percentage bai hwnkhe 62.33, orthat 62.33% phatarni phainai borokno se 37 ta Bidhan Sabha 60 ta rijak kha, ang swkango saka. Tei sob tabuk sanai, 100 bar no ma sanai, jehetu chini odhikar ni kok ba. Obo sampuno fraudulent democracy system kha. Oro kuno law bai, legality bai kuno connection kwrwi. Hinkhe nai naidi tabuk je 1971 ni population kha Tripura o wngkha somoi 15,56,342 jon. Wngkha chini o hani bwsarok kha somoi 4,50,544 jon, orthat 4.5 lokho. Hingkhe abo hai kheno chwngno 17 ta Bidhan Sabha bagwi chwngno thok ewi rikha. A somoio chini kwbangma leader rok, leadership rok tongo, borok kintu tongraida kerong kaham khe siyangma bagwi borok bo hoito baksa hinano bole bwswk sikha ang siwi samaya. Ani thani confirm tongo, ang sakhe jekunu borok debate khaina muchungkha, yes, ang TV channel o jekunu channel thangwi ready tongo debate khai kok salainani bagwi ang provision article phunuk rwnai. Hingkhe chwng sanmani belai compromisable issue. Compromisable issue Kokborok bai hingkhe tamani, ao nwngbo nasidi ang nasidi hink koilai koinai khe tonglaima kok. English bai khe compromisable issue, Bangla bai khe buja pora ain tei odhikar no twi belai khe chini borok tabuk rajniti khlai laikha. Abono kaisa chini thani belai kheno kirima singcha chwng buino dus ta khaidi. Chini tongmung bai, chini chamung bai, chini yapri bai se chwng tabuk se derai tongo. Tamni hwnkhe chini political, politician jara khainai chini okra chakra rok, lai thanai rok, sob somoi no compromisable issue. Dabi dawa kwrak kwrak sao, khaima khe belai no lokhan sese meso kaino kwlai sakaino. Se example, ang bono blame khe samaya, ano borok khoma khlai tong sa yang khe kai. Chini 2002 o Khumulwngo jokhon soi satta bodol INPT hini bumung wngkha, a somoio issue tamo tonglaimani, bongni abo issue bo kendro phiyaba borok niji wawi subino motamuti nalaiwi salaikha srai srai 50% assembly seat, orthat Tripura o 60 ta tongmani 30 ta chini hani bwsarokni Tiprasarok wngnai, tei 30 ta borok wngthun hwnwi borok aphai khe compromise o haino borok abo amtwi khe khlaikha ek number, dui number khe belai ADC area no inner line permit chalu ma khainai, aboni pore khe nini backlog chakri rok akorok twiwi borok khlailaimani. Hingkhe 2003 o khe jokhon Congress bai alliance wngkha, a somoi bono manifesto bo kwrwikha, leaflet bo kwrwikha, kunu saklaimang kwrwikha. O kokno tumung jodi no INPT ni leaders rok mota talni sakha hingkhe ang aboni pore tei kunu media o kok saglak. Omo khe joto kubui kok. Hingkhe 2003 o bwsakha, 2008 o bwsakha borok Congress bai duibar, phiyaba aboni pore se nai naikha bong bisingo fed up wnglaiwi baksa baksa khe aphuru khe Animesh Babu thangkha NCT wngkhawi 2008 o, abo 2009 o tabuk IPFT undivided NC Babu song khlaikha. Hingkhe omo hai khe chini bisingo political ni kaisa jagao sogwi lai manya, kaklai philai thangkha. Tamni hingkhe salai phuru kok kaham kaham, dophani sadharon supporters rokno kok kaham kaham sai tubu, sese meso khe election bwsa nangnai hinwi phungchaino election o bwsa thango. Ang sai tongyo democracy o je chini NRC ni file khainai Patal Koina TPF ni bo sa sao vote boycott khainani kok saka. Vote boycott o bo ang bono advice bini borok twi kha khe, hwnkhe jodi yaphang busuk saka hwnkhe to Patal Koina no prothom and first and foremost bo ang bai debate khai, noro jodi media bono bwsai saja saidi, bono joto kisuk lama buddhi bini nogot ya, ang thangwi Nitai Jamatia hinwi khoroksa borok tongo, Radhamodho High School gana o, dedur ang tongo, bo jodi saka khe bini chair rok ano humki bo rikha, ang o vote boycott twi saphuru bini chair rok ano humki bo rikha, nono kok bwthang rok saka, aiphano ang dukho nangya, ang takhuk samani bo bulwa, jesa satun, swi ba swngwi tongya lama o, phiya ba nwng jodi no kati himna rwng khe ma himna chwng obo haino, ang obo sanai ma khe mose, ang bono swi hima khe ya. Ani takhurok bujiya ba, bui saka abo haino hwnlai tonglaijak, swnglai tonglaijak kha. Hwnkhe ang o vote boycott samani Patal Koina je TPF ni bukhuk, bo TPF khlaiwi je vote boycott hwnma ang saka wrong method, tamo hwnkhe kai bo je vote boycott khai tongkha hwnkhe bukung bara 31%, 31% o vote boycott khai tong phano Tripura o 60 ta Bidhan Sabha elected wngwi no sat jona represent khlai Tiprasa sat jona tabuk Mantri Sabha je 20% je central government ni kaisa parliamentary act tongma motabek no ST char jona montri bo tongnai. Bai khe samale tabuk kwbangma example ri mano. Chini wandi takhukrok bai international law policy bo kwrwi je kunu jati kaijalai maya hwnwi twi Ingres rok thuksa kaijalai tongo. Chini borok bai kaijak tongo. Hwnkhe Naga rok bai American rok kaijak tongo. Hwnkhe international policy o nwng omo hai kunu jat pat kwrwi, bwrwi bai chwla simi se international law policy tongo. Hwnkhe aboni karone kaijak kwbangma chini borok tongo wanjwi bai. Hwnkhe borokno candidate khe nomination rikha khe no bina protidwondwi join thanai. Hwnkhe 60 ta MLA wng thanai. Hwnkhe tar mane nwng ulta se nwng nini borok khe nono teibo sat jona khe kwrak lai se ain bai khe phatwi tangna sinai. Hwnkhe aboni se example khe tongo kaisa, ei je chini gana rashtra o tongo. Chini je Begum Khaleda Zia, bo tini vote boycott khaimani porjonto ang kwtal jelo ma tongo. Ang abono bistarito koloma sanai ya. Abo chini borok sitwng se. Bo vote boycott khai ang khai bini MP komse kom 300 jona o 70-80 jona tongma se. Boycott khai kha bini parliament zero wng thaka, bini kok sanai kwrwi kha borok ekdom strongly Khaleda Zia ain swnamwi bono ulo khai Foreign Tribunals Act hinwi tubui tabuk bo 7-8 bosor jelo. Hwnkhe khajani takhuk bukhukrok, gonotontro hwnkhe nini gonotontroni jekunu raijano avoid ta khlaidi. Phiyaba abono bo somoi bwtwi khe tal miliwi thana rwngya kaise, aphuru se nini policy diplomacy fail. Chwng tini Bharat bai hamani simi yaphang simi chini lam dosra delang swkango saka, bo tumung policy kwrwng hwnkha khe, bo certainly and surely purnango rajyo kaisa san kumo Tripura no, tei kaisa hwnkhe assembly seat, je social order, to secure social order chini saja tongo hwnkhe directive principle state policy ni 38 article o a motabek tum khlai kha hwnkhe thuruksa si second majority, thuruksa rok mankumo 24.08%, hwnkhe chwng mankumo 62.06%, hwnkhe Mughli mankumo 2.5%, tei nini Hindustani mankumo 2.5%, hwnkhe bad baki chini twandwi takhurok mankumo Bidhan Sabha seat atwkhe si bakjak khumo. Phiyaba Tripura o chini oro joto no wrongful, orthat fraudulent, ek kothai mano fraudulent democracy impose wngkha Tripura o, je 24 bosor tini Bharat hamani pore phatan borokno dawi, jekunu social calamities ba social troubles wngkha ba jekunu riots wngkha ba jekunu communal sentimental fights wngkha, wars wngkha, aboni hwnwi tini je omo khe shelter rimani pore oro permanently kunu aini yawino tini infiltration tai belai khaino kunu parliament amendment kwrwi se je aswk bosor tini Tripura hano borok sason khai tongmani obo kaisa belai khai chinthani bul, chinthani bul hwnmale central government ni je policy abo bo bul, tai chini borok je omono gosi tongmani omo bo chini bul. Chwng aphuru refuse khaina tongmani, bani Songbidan 1950 January se khai o dino o jorao o bisingo borok tongnai bono twi se Bidhan Sabha seat marnai, tei bad baki phainai rokno nwng se shelter rio, nwng India government ni policy tamungwi omo hai khe Tripura o ba tini British Bengal dui tukra wngwi epar upar wngma ba tangwi Tripura o North East o habwi tongnai. Tini West Bengal se bokni bhumi putro ni bokni ha ble toktwi khangnwi rakhagwi thang hwnkhe ayang kormo orde yang korde hwnkhe khangnwi amtwi balaijak hwnkhe bahai khe tini obo khe obo kaisa international law mote hwnkhe bo kaisa colonial rule sing sumo Tripura o colonial rule si. Phatani borok phai rukhlai phaikha, oro bwsarok kana silai tonglaikha, hwnwi compromise bijaboli issue twlaiwi, tabuk Tipraland sama bo same abono okon kok. Tipraland sama bo tei tamo khaisina chwng chukliya. Ha, abo logic kwrwi wngya. Article 3, ang tini sanaio, ne Mongira block kaisina bo nwng tini sano Andaman Nicobar Dwippunjo rogo bwswk bo 65,000, 63,000 borok se ble. Borok bo tabuk kaisa o je Wngkha khlai sason khlai tong ble. Hwnkhe nwng abo hai ma kok ya. Ani khe constitutional fundamental right. Tini Tripura Bharat bai hapkai o kokno ang waire wai tongmungwi chini borok sina bagwi ma sanaio o news media ni bisingtwi. Bharat bai tongmung Tripura habya hwnkha hwnkhe masa pha hama kwrwi hwnkha khe tini bo chini ha, chini raja, chini bubagrano sason khaio Tripura o chwng kwchang kwchang tongma khom ble. O chini ganani Royal Bhutan no chwng nuk tong ble. Asian joto hwnai peaceful tabuk kaisa country hinjak tong ble. Bong aro kunu jwngjal kwrwi, bong kunu infiltration kwrwi. Hwnkhe chwng Bharat bai hammani khe kwmai thana bagwi da ha. Bharat khe chwngno, Bharat sorkar khe chwngno chini dophano value riliya. Abo hai chwng tabuk sposhikoron khaina nangnai. Chini o Tripura hano khe borok tamni bagwi use khaina nakha. Land territory khe borok use khaina bagwi phatan borok orthat chini je Bangladesh ni phainairokno bagwi rina bagwi da o hano agreement khlai. Chwng tabuk borok bai srai srai Delhi o thangwi ma salainai. Tai chwng wansani birodhi andolon ta khaidi. Srai srai chwng ma sainai, chini odhikar bahai khe disregarded khlaiwi, nono ba agreement khai chini Maharani Kanchan Prabha Devi ba, oroni hani borokni interest khaima ba, a somoi to kono songbidhan bo kwrwi kho ba, phiya ba nwng bahai khe ba, obono C category tonwi, orthat tabuk je chaloknai ya swkang chal thanai rok ta, borok bahai khe omtwi khlaiwi tini city di siya khlaiwi, chwngno kato siya nwi to ST category khopjak kha. Hwnkhe bo tini ST category ni rajyo no se bahai khe phatani borokni ha swnamwi rikha, phatani borokni supremacy khlaina bagwi, amai songkha tubui phatani bagwi rikha. Refugee boi tong tong laro refugee. Joto boi tong tongo, collect khlai kha ble. Hwnkhe tini o bororok, borok tini bai khe hani malik wngkha. Tini chini borok thani sisa sidi. Abono kaisa belai kheno chini odhikar twi chwng sposhikoron kwrwi, hwnkhe tabuk bwkha udru mudru, phiya ba chini odhikar kai srai srai na nangnai 1941 ni population census ratio. Obono waire wai tangwi sa hwnkhe a ratio twi se Bidhan Sabha seat sposhikoron nanai. Wngya hwngo chwng step by step. India government bai se agreement khaio, chwng international direct khaiya, baksa baksa tai United Nation thango, Modi thango, amok sango hinwi chini borok tongtholaio. Abo bai mungsa tongthogwi lab kwrwi. Tabo 13 14 jona joto bar thangkha chini borok. Abo bai mo system bai ma thanai. Chwng puila sa India government agreement, written agreement wngkha, court agreement ya. Tabuk chwng written statement we are going to submit. Chwng ready khlai tongo. Chwng written agreement, written statement with reference of the instrument accession, with reference of the nini merger agreement, with reference to the constitutional provision, we are going to submit a memorandum to the authority, Indian government authority. Chwng rina thang tongo. Hwnkhe ang tamo kokno sakha hwnkhe chini bisingo issue dabi no twi belai kheno controversial, tai sao dukan phalnok khuluk hai kwtal kwtal bodol khlaio, kwtal kwtal khlailaio, TV focus wngna muchungo, ta TV channel nukjakna muchungo, leader hinjakna muchungo, obo bai somodan lama ya chini dophani. TV nukjagwi manai, sabrum budum tong manai ya, kintu nini somodan lama tamo? Sudu problem no simi Delhi tang sama ya. Ang belai kheno khnakha, thangnai o ang to ribo ringjak liya, borok bai communication narwk maliya. Chwngno to ringna bor kok bo yano. Chini Maharaj ni netritwo o thangwi Amit Shah bai ringjak phuru, aro thangnai rok porjonto se salaimani thansa wngwi maliya hwnwi ang khnakha. A bwswk kubui ereng saimaya. Baksa ba 50-50 Bidhan Sabha 30 ta pha risi side o, baksa ba saka Tipraland pha risi, baksa ba direct funding pha risi, omo hai khe thana rok bisingo se debate wnglai tonglaikha. Olo sese mesa Amit Shah sahanubhuti bai saka pun nongni constitutional right tongmani chwng rina bagwi tiyar tongo hinwi sawi rihojak kha hinwi chwng khnakha. Ang no khoroksa kendro montri borok ano kendro ni ango sango 22 tarikh o kendro montri khoroksa ang bung salia, bo bai onek kisu kok salaikha, ani khub close, hwnkhe bobo saka, nongni somosya twi ekdom 100 ka 100 ang sojita khainai sao, ang bagwi chwng thansa hwnkhe bebak mano. Hwnkhe tabuk recently ang o news media thai kaisa je khnakha chini Maharaja thangnai salo bo kaisa Tipra hwnwi organization tiklaikha, bumung hwnkhe The Indigenous Progressive Regional Alliance. Regional Alliance. Hwnkhe o Tipra hwnwi je khaimani, abo belai no bono ang hambai, thanks ma rwo. Hwnkhe bini a je gotontantro tamo wngnai, tamo songnai, social movement wngnai hinwi sao. Kintu obo oro ang kisa clarify khaina muchungmani ba ang kisa appeal khaina muchungmani, Maharaja no to ang clarify na muchungo, appeal khaina muchungo. Ang muitu khaina muchungo, oro ang kunu kok kwtal ya. 1945 o Jonosikha Andolon khlai jokhon Tiprasa rok kwbangma dosroni influence o thangbaikha, ABW Brown sahab, Education Minister Ingres, o bo 300 ni upor school jotono sorkari Maharaja accept khlaiwi khaimani pore lam orthat Dosoroth Babuni netritwo tei Jonosikha Andolon ni lama kwrwi kha, karon andolon fulfill. Aboni pore sesemeso Maharaja saimankha, oro o phatarni tongma kosomrokni yak uklogo kebengmung tongo, isra tongo hwnwi baphuru khai joto sara Tripura ni nini sodar volunteers, joto ex nini force, Sadhin Tripura ni joto Chaudhary Kupora, nini Galem jotono ringwi tini Agartala, tini Tulsi Boti, tabuk je Rajbari Palace tongwi bo kaisa Rajbhoj ni khlai rikha. A somoi bo Rajbhoj khlai phuru bo Tripuri Songho ni khai rikha. Tripuri Songho khamani aphuru chairman hwnkha khai Advocate Lalit Mohan Debbarma ba Lalit Thakur. Bono mayungsa kariwi, joyoni riwi, borok abo khe Tripuri Songho ni bokhorok swnamwi khlai laikha. Hwnkhe abo khaimani main uddesho tongma tamo hwnkhe bo saimankha aro srai srai tongo, abo sabo swi, hwnkhe Dosoroth Deb ni Gonomukti Iti Porisoi, Gonomukti Iti Porisoi, Gonomukti Porisoi Iti Kotha ono porinai di. Bono swiman aro srai srai tongo. Aphuru Maharaja bo chini borokno Dunali cultist ba license rinai. Amo hai khe, tamni khe phatarni borok jahate, abo to jekunu country ni diplomacy policy tongo, ani country no defense khaina bagwi ang jekunu somoyo voluntary force bo deploy khai mano, a provision abo to jokro country o tongo, abo Maharaja khaiman kunu ekta illegal ya, bini ha ba rokha khaina bagwi sababik, bo bai khe Dunali nogo nogo cultist nani bagwi bo hamai khe decision naharkha, khub decision kaham naharkha. Jai hok, 1946 wngna pore olo agreement wngnani process thang tongkha, 28 tarik April 1947, bo aphuru Tripura ni ain montri kormochari joinek Girija Shankar Guha no bo rohorkha, barrister a somoini, bono Tripura ni wngwi kok sana bagwi, phiya ba very sini pathetic matter, bo tam khlaikha khlaiya, abo chwng jotono abo tei sana nangliya, abo saka hwnkhe go aini bade jat pat hing thango, hwnkhe abo hai khe gotong wng thaka. Ang okolong tang sai tongmale, ang tini Maharaja Pradyot no o news media ni bisingtwi sina muchungo bini je kaisa kaisa dol phano bono thangwi kok sai ton. Tini bo Tripura khaphuru, tamo omo hai khe jotto political groups, IPFT, INPT, NCT, joto political kaisa chikon chikon Tripura ha, TSP, nini joto group rokno borokni no si bo ekjon Maharaja hisabe kaisa chini o critical position o chwng bwtwi khlai bai kaisa kok salai man kaisa buj soba khlaiwi bo ba jekunu ekta tea party khlai phano Rajbari o birat ekta somagom khlai thousand kaisa se borok joto mane interested intellectual twi tai social groups no bo ringman khumo, NGOs group joto no ringman khumo, tei cultural team rwchapmung mwsamung, tei drama khai tongnai tongo chini borok rwchapmung mwsamung kuchugo kainwi tongnai tongo. Hwnkhe borok joto rokno mane without partial, omo hai khe partial kwrwi khlai bo impartiality babe invite khlaiwi bo tongmung khlai makhai tei khe khlai kha hwnkhe chakhumun abo ang bono koyo tabukbo khai mankho hwnkhe abo hai khe joto ek kothai Poncho Tripurani Tiprasa rokno ringwi o program khlai khe belai chakhumun ba bwskango khlai bo khlai khe bo chanai. Hwnkhe tak tamni hwnkhe tei kaisa kok ang oro koina muchungo, abo Maharaja no kunu advice hamya, jodio no bo raja proja thansa wng sunani no uansugwi khlai tongkha hwnkhe bo tabuk omo hai khe program khaina bagwi ang koyo. Hwnkhe tei kaisa bini thani ang koinai je Maharaja bo political bias kwrwi hwnkha khe social movement hwnkha khe bo jotono no ringnani nango. Karon political sabai khai tini chwng ST representative tini Ramnagar o kunu dino bwsana bai kunu ticket kebo rinai tonglak, kebo nono vote rinai tonglak. Ka chini borokni bisingo se chwng rajniti khai tongo khai aborokno chwng jotono ringnani nango. Borokni motamot narita. A somoi borok ringwi phailiya phuru khe Maharajani vital point wng sinai. Hame raja, ang o Tripurani rajani kaisa successor, tabukbo ang entitled raja, chini o hani bwsa, chini o Tiprasa kingdom ni, phiyaba tini borokno ringkha, tini o group phailiya, muti phailiya, tini GMP rokno bo ringdi, jotono ringdi. Abo khe tongmung khlai kha hwnkhe best, mane chini thani kaisa tei kubuni borok ulo bai thangwi bokti teranani kunu lama tonglak khumung. Lama bondo wng thangmung. Abo ani kaisa koimung, kaisa ese Tiprasa wngwi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chini dopha tangwi saptalai maya ebong tamo se swkhe ereng kureng mankhai abo kaisa chini thani kubui kokno tongo. Chini bisingo belai khe kotor seklaio. Tamni khe rajtontro bai tongmang tongmang chini borok bwthwi tong kha gonotontroni, arthat je chini pod, portfolio rok, raja montri rok, ba tini chwng MLA rok, MP rok, manok, Abo hai system chini susu bora cheo kwrwi. Hwnkhe chwng single ruler bai rule khaijak tongmani. Phiya bo scope mankha ba ta khe sadharan borok. Ang hai saya saya kono borok phase phungchai daitik montri MLA chawi rata rati bumung khaina muchungo, popular wngna muchungo, hwnkhe gono madhyam, hwnkhe nini media rogo phaiwi, bo khai chini minister wngkha, hini bahuba mana muchungo. Phiya ba nini asol national ultimate goal no twiwi kono kok kaham kaham assurance ri phano perfect wngya sini swkango chini abo o tas ni nok wansa taser gore moto, taser gore moto benge pore hinwi sama hai. Hwnkhe hasing bai nok swnamjak ma hai, hasingo cherok thwngma hai, watwi phekha hwnkhe phungchino abo tini cherok swnam khlama taini no baithama hai, baithama guru garap. Abo hai chini tabuk wngwi tongo. Tei kaisa kok hwnkhe chini social movement khaina thang khe obo kaisa mukti manangnai. Social movement khaina thang khe kebo sikok dakai, mo group sikok, mo rang chakha, mo burang thaka, mo behiyang thaka, mo mwtwi cherai thaka, mo kwrang thaka, mo rwngya, mo siya ma kwrwi. Social movement no khaina thang khe puila swkang nini movement ni strategy tamo? Nwng nini legal rights and law nwng tabuk nini borok thani o hani bwsarokno odhikar twi srai srai khe document base, abono hwno lawful, statistical base and constitutional nini joto provision articles no twi srai srai sadam gram paharo thangwi chwng abo hai khe awareness ma khainai. Abo hai khlaiwi sisuro nangnai, sudu khai maya document, leaflet, pamphlet, booklet yapharwi ma rinai nogo nogo khlaiwi. Abo khe yaphar kang khe chini borokni sisamung phaisinai. Abo hai khe jokhon Renaissance ba Jagoron, Bangla bai Renaissance ba Jagoron phai kang khe se restoration wngo. Chini bisingo tabuk Renaissance kwrwi, mane kuno kaisa collective spostikoron chini lama nuhur lai yangwi no jan jan lama khlaiwi chwng bason haya haya laio, o bo mwtwi hamya, bo mwtwi kaham, bo mwtwi hinwi amtwi bason bai simi chini obostha kha, phiya chini odhikar twi chini borok chetona kwrwi. Chwng odhikar twi sisa nangnai. Chini chwng saimano chini borok khwtwng pas motha mankhe no magra mankha tongthokjago. Phiya ba tini chini odhikar tam saiman, born and brought up, kendro sorkar tini baji khe rang romani borom phaikha, apondo chini borok buji maya kho tak bo. Ang asa khlai tabuk 50% buji glak. Ang abono case bai sano. Romni tabuk nini cherai bwsa chaikha, nwng aro kaisa dudh paikha, dudh powder paikha. A dudh powder paidro bo nini value added tax, nini je GST joto tanjak tongo. A tanjak rang nwng paikha hwnkhe nwngbo ma ri tongo. Nwng noksi phanwi phalwi phano nwng dudh paiklangkha, aro nwng tax ma rio. Keno nini borok abo saisi maya. Hwnkhe nwng tini mairung paikha, nini je mairung tini paima aro apni tax tongo. Nini dal paithino tax tongo, ri paithino tax tongo, gari paithino tax tongo. Nini aro kuno ST hinwi nwng aro exemption kwrwi. Jotto nagorik bagwi jotto somano abo book khlai phai rwi tongo. Nwng kuno dino ST rokno khai dal tai 10 taka kom, 18 taka kom, ba gari o nong tai 50,000 kom, abo hai khe gari rok paio hwnkha khna ba. Hwnkhe chini borok abo hai khe siya khai kuno budget phaikha hwnkhe no nini odhikar sai manya. Nini chetona kwrwi. Ang abo o news media ni borok thani ang koina muchungo. Chini borok no lama rok tang hamya. Contractor samung khlai kha thangwi work order bwswk rang swngwi nai kwrwi. Work order cha thangwi, contractor swngwi ya. Mo lama bwswk foot tongmani kebeng kosong. Oro tam tam khaya tongma apti bo swngnai kwrwi. Thangwi local leader ang kisa misa rang rega kai no hasa misa khlai koti koti bill sarkar o lama hamya himlai ma tongkha. Hwnkhe aboni bagwi chini chetona kwrwi, chwng buino dus ta khari. Chini chetona tuna bagwi tabuk chwng puila consciousness, legal awareness, tai nini ain tei odhikar. Ain tei odhikar twi srai srai nangnai, tai nini bahai khe education khai. Nwng tabuk baksa baksa leader wngwi se, kaisa ang nukha, minister wngwi se bo ulta private secretary wng se ma swngo, omo file no soi rikhe bahai no se ma swngo. Bwswk lasi ma singsa kok. Chwng bwswk tribal backward chama bwswk kok. Phiya ba chwng joto kaisa political party wngkha chwng nini leadership training, capacity leadership training system se ma khlai nai swkang. Abai khlaiwi training riwi se kwrwng khlai joto skill khlai document waisa yapharnai. Nini block ni leader khe block ni somporke bini joto waki bol ma tongnai. Toitho tabuk to khub ain kaham tongo. Tabuk RTI, Right to Information Act 2005, a ain phaiwi chini bagwi bwswk kaham saiman. Abo kaisa gonotontro ni bagwi kaisa ang hwno paracetamol tablet. Paracetamol tablet bo luma bo saro bwsak sakro satang bo hamri khibo. Ebo pain bohogo saitang bo puila swkang relief wngrao, hoito ulo side effect wngo thik. Ang tabuk tango kono sakang kai abo soja jekunu borok kisa misa bokhorok sajak ang kai ba kisa ang kok kai no lutu satung kai paracetamol tablet. Hwnkhe o paracetamol tablet hai chini borok chwng ain siya hwnkha kai wngwi manya. Thangwi block o bwswk rang phaikha, bwswk nok phaikha, koti koti tini chini Tiprasa, Tiprasa phano ang sanaio. Koti koti rang tini, koti koti rang tini block rogo thangwi chini Tiprasa leader officer rok phano chai khibi kwbangma Agartala o tin charta nok rok pai tongphaikha. Abo khe thik diba? Even chini Tiprasa, Tiprasa bo tabuk chwng kaisa wngthangkha, tamo kha ulo jesa pha tong chwng ka Tiprasa kai rwchapmung tongo, kwthang tongwi se rongo tamo thikre toksa masa a jaga sokphai bikha tabuk. Nini Tiprasa o pahar gramni gonjoni mwtai mwsai tong, mwsai tong, thwija tong tei nai kwrwikha, ang officer wngkha tang kuno rokom khlaiwi neta peta no kisa sariwi order kuti kuti bui Agartala o, o jaga o 100 kani, o jaga 50 kani, oro 20 kani, oro 10 kani, oro building kotor kotor omo hai officer kwbangma tabuk chini mokolo tongo. Abo kunu dino oswikar khaijana kok ya. Kintu abo hai wng tongmani bobiswt tang thana abo borok uansukma kwrwi. Tini tongkhai no tongthokai nung abo hai chinta bai chini dopha yogwi manya. Abo ang tango kono tini sana nangkai sisa sidon chini dopharok. Sina thangthun. Ano bo jodi saka kuno debate khainai kuno officer saka chwngno rang chao hinwi bilang khai ang kaisa kaisa officer phunuk rwno. Bini beton bwswk bo bwswk wngkha. Agartala bo bini nok tongo, Nandan Nagar bo tongo, uro bo tongo, uro bo tongo, 10-15 char da durun durun jaga pai tongo, bo bai khe paikha boro rang mankha. Bo khe rang ekjon officer BDO wngwi ba bo tini omo hai khlai boro rang mansukhe siya to ba. Hwnkhe aboni saboni rang, aboni sadharon, sadharon borok bagwi budget phaio. Romdi to Punjabi ni bagwi 5 taka phaikha nini Tripura aswk bagwi bo 5 taka phaio budget. National budget system bo. O budget system no bo bujiya se nwng tini nwng swswng kara chini je MLA rok, montri rok borok thani planning book tongo. Tripura State Planning kwrwi Commission kwrwi deba? O Planning Commission, tabuk Niti Ayog, Central ni Niti Ayog, age Delhi ni bo government, Central government ni Planning Commission tongmani, tabuk abo Niti Ayog ni, o je thangwi 14 eko phaima pore, BJP sarkar phaima pore, Narendra Modi ni leader bai, borok tabuk Niti Ayog wngkha abono. Niti Ayog bo boni pono tabuk Delhi thangwi nok nugo no. Aboni bagwi no khajani takhuk tei bukhuk rok. Sabdano lama hwnkhe chwng puila chwng chetona ma phainai, chetona phaikhe hwnkhe se chini dopha bo chini right no twi sai manai. A tabuk bo chwng tabuk phase chini thani tongkho je Tipraland issue, homo issue. Ang sao nini constitution o fundamental right. Tabuk chini Tipraland sanai bishes kore ang nukha tabuk je ruling o tongnai rokni. Boni kaisa bhumika ang khul kaisa ani wonderful ang bo o news media ni bisingtwi ang question tumai tamo hwnkhe Indigenous People Front of Tripura. IPFT. Tini ang nukha IPFT party o Kailasahar rokni, tai Twidu rokni, Assam bari rokni wanjwi rok, borok bo IPFT wngkha maikha. Dar mane ang bujikha, tare borokni rajniti o nainai mani oro o IPFT rokni oro wanjwi bai indigenous people wngkha. Jehetu they already been registered as a indigenous people ni kaisa members. Borok IPFT mane no indigenous people member. Hwnkhe abo bwtwi rajniti ang buji maliya. Hoito borok tabuk baksa baksa ano no bo IPFT biruddhe kha. Ang phiya clarify ni bagwi sao ang kuno opposite khai tongya khajani takhuk tei bukhuk rok. Tamni hwnkhe chini somajo jodi scope mankha news media ni bisingtwi chwng abono kaisa kaham ni bai constructive ang oro constructive wngkha khai criticism khai tongma se, not destructive criticism. Hwnkhe aboni bagwi no chwng tamni bagwi rajniti vote ni bagwi mang aswk khatung kasiri. Tini phano ang last kok sana muchungo. Tini phano 20 jona MLA, MP, joto MDC, joto chini leaders, non cooperation, non violation, chwng chini odhikar twi joto merger agreement, chini je cut off year date twi chwng amoni chini political right o Tripura ha chini, ha chini rule wngya oi tangwi abo phatar ni borok phainani ha wngkha hinwi tabuk khe yakarwi rikha hwnkhe 6 mas ni bisingo no ekta kisu wng thango. Non cooperation, non violation. Kintu ang aro koina thanai, kunu wanjwi masano, kunu borokni biruddhe slogan ri manglak. Chwng chini odhikar no twi sina har ma thanai. Tini nwng 20 jona CPM ni pangthun, Congress phano chwng kunu wansani biruddhe ya, jatini biruddhe ya. Phiya ba chini odhikar no chwng spostikorон khainani bagwi, srai srai nani bagwi, chwng 20 jona MLA, MP, joto nini block ni chairman, chwng non cooperation, kunu office chwng thaliya, chwng memorandum rwui jodi no bai khlai mankha khe, 6 mas ni bisingo chini ha, chini thani taisa phaio. Oro wanjwi rok kuni saimya omo chwng phai tongo. Borok sai tongo kisu kisu wanjwi rok sao borok bo. Chwng khe chwngno khe sao borok Burma ni phaikha, Nigeria ni phaikha. Phunuk tongtha Songbidan bai phunuk tongtha, international law bai phunuk tongtha. Borok aphuru chwng sawan ta, jokhon tax, hwnkhe se context. Tax bo kaiya, context bo kaiya, aro se seng seng rwchabwi mwsawi, bajna kwrwi, rwchabmung kwrwi, school mato seng seng exercise khaima football tangwi kuno goal o dadai bui tong phano aboni kuno nini reward kwrwi. Hoito nini physically nwng profit wngo. Omo haino jora ya, jora bai jora, bo jora bwdwi kok saka, chwng aphuru jodi aphuru sana rwngya khaino, chini democracy system, tei administration no chwng fail, chini borok fail wngwi phaio. Tak bo bwkha baijaknai kisu kwrwi, tini jesa khai tongthun. Chwng ang bo saknam bo thangnai phuru saka ble. 1900, sorry, 2014 31 December ya. Ang sao Delhi bo kong sai phika ang kaisa association, All Indian Association. Jodi nang kha hwnkhe tamungwi nwng o soita communities ni bagwi kata biyar khe doka bondo kharikha ba 31 December 2014. Ang sao 14 ni jaga o char no bwsang tubui ek no rwgwlai 41 kharina ba. Tabo kwbangma tongkha nini borok Hindustan bhai abhi, abhi bahar mein hai. उसी के लिए भी थोड़ा सोचो। वो भी आना चाहेगा तो मौका मिलेगा तो आएगा। Borok bo sujug mankha phainai. Hwnkhe sujug manthun, sujug ridi tangkha ba. Nwng aswkno rwkhai, rithun ta nini Narendra Modi ji, nini Gujarat o twlangni 5 lakh. Equal right bai equal khe bak twlangni ta. Hwnkhe nini twlangkha Tamil o twlangthani, nini Gujarat o twlangthani, nini twlangkha UP o, Punjab o twlangthani, West Bengal twlangthani, jotono soman. Ang naio tabuk paithago. Ei NPR abono khaiyaui NRC no khaiman belai chamasi. 1947 ni 15 August khlaiwi central government jodi policy kwrwng hwnkhe, borok khainan khaikai chakmung hwnmani khe. Tangwi tabuk jehetu 31 December 2019 ni katai biyar khlai se bill pass khai sikha hwnkhe ba tini 15 August ni pore sap sap phaikha hinwi kaisa performance nambwi khlaikha hwnkhe romni khe manjak 10 koti. Hwnkhe 10 koti no equal babe state ni population bai ratio khlaiwi India o bagwi rikha hwnkhe no obo somadhan thangle. Tei kebo bojan kebo naslai nang kwrwi kha bwle. Nini India, Greater India wng tongmankha. Hwnkhe India government tini NRC chalu khai tongnai tabuk je NRC ni tamo bill no borok modified khai tongmani. Tini ang nainai ma ba chini BJP, chini je BJP leader rok phase se borok policy fail wng tongkha bwle ang nainai mani. Jonogoni isa bai se tabuk khe NPR ni borok tabuk bumung change khai tongmani o jaga no yaphango koga mudda kothai mudda kokma tongkha. Abo mane ang koinai je policy national khai tongmani last ani Tiprasa no kok khnana muchungo. Ha, borok 1971 ni pore phainai tabuk jora, orthat 2014 ni 31 December jora borok phainai rokno bongni oro santi babe tongna bagwi bongni life social security ni bagwi bill tubu mankhai chwng o hani kusung kusung 184 jon rajani bwsarokni tini je rajniti odhikar omo hai khai tongmani borok obono odhikar khlainai hinwi ang asa khlaio, chwng jodi thangkha hwnkhe sankha hwnkhe. Hwnkhe khlaiya aphuru chwng saimano aphuru khai chwng srai srai international thangwi sainai je borok kaisa jatini bagwi oroni Bhumiputra no dongso khainai tongkhai a aini mutabik international o khai genocide crime. Hwnkhe aboni bagwi ang tabuk ani bupha pan bul khai tong hwnkhe ang ma sagrana police ang bupha aswk ma salainai. Hwnkhe chini first tabuk tamo daityo ba duty hwnkhe chini duty hwnkhe tabuk we have to proceed, we have to push place, document, written statement, lawfully, statistically, scientifically, chwng tabuk Delhi government no submit ma riklanai. Aboni bagwi no Maharaja no tabuk je khai tongmani belai kaham, bo taisa uduk nathun paithak ano bo koimung, bo raja proja sabdana nangnai, kokthai sana nangnai, tini wngkha kha chini ha tabuk bo, chini ha chini yakung phaio rule. Aswk ang sanaio, abo ang khajang takhuk bukhurok. Omo tango kokno ma sakha hwnkhe, ang recently Maharaja committee khamani pore, obo bo nukha, hwnkhe tei kaisa tabuk je NPR hinwi mani, o CCCAB no CCA khlaimani pore tak kaisa kwtal wngkha, aboni bagwi ang kisa news o ma phaiphirma karon omo se, hwnkhe chini bwkha thwijana kwrwi, ang naio collectively, jotto borokno ringwi chini Maharaja kaisa chini je 12 jati, 12 dopha, nini Riyang, Halam, Kaipeng, borokni bo social ni kaisa bokhorok tongo, social groups no ringdi, political groups no ringdi, NGO group no ringdi, cultural group no ringdi, intellectual group no ringdi, omo khe jotto Panchu Tripura ni borokni khlailai khlaiwi, aro committee khaiya pondo ang koinai, committee bo Maharaja soyong chairman wngwi, tei vice chairman senior most kwnwi narwgwi, tei bad baki khe jotono Tiprasa People Council phano Tiprasa ni kaisa member simino, aro tei kuno secretary, president, organizing secretary hwnkhe baksa ang boyos gwnang bini tola tongo, nichini ang tei kai tongo, allergy aborok ta khlai tongo, ang abo koino ani kok mwthangkha jotono khulumkha, tei news norok mai khe prochar khlai di, tei khlai tong hwnwi ang koio, tei chini borok thani jate negative news ta thangthun, positively chwng jate government ni negative ya, chwng kunu jati ni negative ya, chini positive way tei chini manthai twi chwng thana bagwi chwng kok bujak se hambai. Khulumkha.